олорор бочкаларын курдук маннык туохтарынан тоһоҕонон тутуллубут бытыылка иһигэр улаханнык дьалкыннаабат бочка оҥорон баран үрдүгэр өйөннөрүүлээх маннык олоппос туруоран оҥорбут киһи. Бытыылката анньаммат уонна ону барытын тимир тоһоҕонон туттарбыта. Оннук уникальнай уус киһи. Онтон бу буоллаҕына дьэ бу үөһэ өттөк кырдьаҕастарыттан биирдэстэрэ Бэстирикэптэр уус дьоннор Гаврил Петрович Пестряков диэн, Хабырыыс Уус диэн. Бу манна көстөрүгэр буоллаҕына кини МТС-ка киирэн ремонтнай сыахха үлэлээбит. Даже оннооҕор урут туох эбит, тыраахтар запчааһа кыайан көстүбэккэ маһынан игин чочуйан оҥорон ремоннуур игин түгэннэрэ элбэх. Кэлин сааһыран баран биһигини Ортөбө сэттэ кылаастаах нормальная школа, общеобразовательная оскуола эрдэҕинэ биһигини туруу-туруугар үөрэппитэ. Тоҕону кыайан көнөтүк саайбакка замечание Наһаа билигин уола одноклассникым Николай Гаврильевич Пестряков оттон уус ону-маны барытын оҥорор эмиэ рационализатор хатаабатаҕа уох. Манна көстөрүгэр көстөрүнэн буоллаҕына дьэ бу эргиэн мин дьиҥинэн потребкооперация бэрэстэбиитэлэ идэбинэн буҕаалтарбын Татьяна Семеновна Кычкина диэн. Бу кини оччолорго кулинарнай маҕаһыыҥҥа атыылыы турар Кожига бу. Оҕолору дьону сэргэни бу коржик элбэхтик манньыы гынан бу маҕаһыыҥҥа аҕалар этэ. Бу буолла үөлэннээҕим Ли Зоя Ли Сангуновна нууччалыытынан Васильевна диэн дьиэҕин турар оҕолорунаан быһыылаах коржига тураан тураллар. Уоллар Родионцев техника ким Арсентьев Николай Дмитриевич наһаа хойукка диэри мин өйдүүрбүнэн ылтысыга үлэлээн баран үөһэ этэ радиоузелга тахан үлэлиир этэ. Наһаа көнө, аҕыйах саҥалаах, народнай эһэтээтэл иҥин олох көнө баҕайы. Бу бу бухгалтер, бу кассир Охлопкова Варвара Гаврильевна кэлин Суоттуга Суотту тумулугар сопхуос отделениетыгар бухгалтердыын сылдьыбыта. Итинник. Онтон туран манна барыахха дуу. Бу сыырдаах кыыһа. Билигин Элэһиннэр кийииттэрэ. Алексеева Заровняева Пелагея Николаевна диэн почтаҕа үлэлээбит эҥин билигин баар пенсия олорор. Туох да элбэх саҥалаах үөрэх этэ. Сэрии кэмин кэмигэр саҕаланыытыгар эдэр туох уолаттар, эдэр үлэһиттэр, эр дьоннор сэриигэ барыыларыгар кыргыттары МТС-ка киллэрэннэр тыраахтар курсугар үөрэтэннэр тырахтарыыс оҥорбуттарыгар онно бу Анна Кириллова Кэлин хойукка диэри олох пенсияҕа таххыар диэри МТС сельхозтехника буолбута, онно үлэлээн үлэттэн тохтообута. Кини Светлана Васильевна Сивцева, Сивцева бу кэлин Боруҥҥа терапевтаабыта наһаа уһуннук. Олох билигин куоракка олорор, пенсияҕа тахсан. Мин биир уруккутун курдук эбит, биһигиттэн балыс киһи. Манна көрдөххө, бу Георгий Васильевич Данилов учуутал первой школаҕа учууталлаабыта. Урукку школаларга пришкольный участок диэн баар этэ. Оҕолору сайыҥҥы кэмҥэ оҕуруот аһын, сибэккини үүннэрэр. Ол онно бу оҕолору. Иллэһиллэн кини лааҕырга үлэлии иһиллэр оҕолору экскурсия иллэһиллэр. Оттон Митрэпээн Буурсап Бөлүүн Куоһаҕас территориятыгар үлэлээбитэ. Бу аҕыйах сыллааҕыта Крестьянскай рынокка күһүҥҥү урожай быыстапкатыгар көрбүтүм арай биир киһи, сааһыра барбыт киһи үс улахан баҕайы розовай хахтаах үчүгэй баҕайы хортуоппуйу аҕалан туруорар. Мин ону тутан көрдүм, интириэһиргээн Ону буоллаҕына кини эттэ, бу Митирэпээн Буурсап суорда диэн Покровскайтан киллэрэн туруорар этэ. Онон бу оҕонньор үүннэрбит, сайыннарбыт хортуоппуйу иһин билигин да баар. Аҕыйах сыллааҕыта Тверсянскай рынокка күһүҥҥү туохха Манна буоллаҕына дьэ бытовой комбинат угукшиттара. Бытовой промкомбинаттан унтуу тигии. Павлова Мария Никентьевна наһаа үчүгэйдик олох наһаа хаачыстыбалаахтык унтууну бу тыһы быһан киһиэхэ ол киһи атаҕар сүрүһүп гына чэпчэки баҕайы качестволаах баҕайы тигиилээх уллуҥнаах унтууну тигэр этэ. Олох хойукка диэри пенсияҕа таххан баран дьиэтигэр даҕаны үлэлээбитэ. Хороҕор кыайан киһи закааһын аккаастаабакка кырдьан да баран үлэлээбитэ. Бу Лысханова Любовь Константиновна маҥнай эмиэ маҥнай эмиэ маннык үлэлээн баран кэлин бухгалтерияҕа кассирдаабыта эбит. Оо дьэ бу эдьиийдэрим тураллар. Мин улахан убайым тырахтарыыс этэ. Сэриигэ били сааһа ситэр сиппэт уолу Трактористар курстарыгар үөрэтэннэр тракторист буолан кини сэриигэ барбатаҕа. Онно кинилэри кытары саастыы кэриэтэ бу эдьиий туттар Варвара Варвара Крылова, Варвара Никентьевна бу буоллаҕына дьүөгэтэ бииргэ үлэлээбиппит диэн Кириллова Ааныс. Олох хойукка диэри бу моторнай сыахха бу үлэлиир тырахтар ремонугар. Пенсияҕа таххыар диэри диэри үлэлээбиттэрэ кэлин хайалара эрэ ыскалаакка барбыта бу запчааска Ааныс үлэлээбит уһунта. Манна бу мантан бу ол Балбаара Кырылыаба Быраата, сиэн быраата быһыылаах, Кырылыы Боппуонньа диэн Афанасий Дмитриевич уонна биир балта үһүөн бииргэ олорбуттара Кырылыаба Аграфена Дмитриевна диэн. Чараҥҥа олохсуйан билигин оҕолоро турук чараҥ турук үлэһиттэрэ Сиэн уола хос сиэнэ буолара дуу, Түмэпий Кырылыап сварщик билигин наһаа үчүгэй бу улууспут биллэр-көстөр сирдэрин сыбаарканан тугунан үлэлээн киэргэтэ тута оҥоро сылдьар. Онон турук үлэһиттэр суоппардыы иһиллибитэ кэлин уонна моторнай сыах аһыллаллар. Бу буоллаҕына Елена Еремеевна Барашкова Хаппырына маҥнай Айхал маҕаһыыҥҥа бырытыллыстыыллар үлэлии турар. Маннык 20 киилэлээх арыы дьааһыкка 20 киилэ уонна арыыны киллэрэн тоҥ буолан ситэ быспакка тураллар. Ити итинник Манна тохтуубут. Дьэ бу маҥнайгы тырахтарыыс Ефросинья Нестеровна Иванова. Ааманна эмиэ тырахтарыыстаабыт, кэлин бырыдыбыас буолбута. Ээ ол кэнниттэн бырыдыбыастаан бу килиэп маҕаһыына билигин билиҥҥи турар поликлиника иннигэр Пэкээннэ уонна арҕаа төбөтүгэр кыра килиэп маҕаһыына баар этэ. Биһи школаҕа үөрэнэрбитигэр онно бырыталыыстыы турар буо. Сып-сылаас итии килиэби. Высший сорт диэн олох баата курдук буолар этэ. Первый сорт хара бурдугунан хара килиэп диэн. Ол аата хара килиэптэрэ кинилэр киэнэрэ. Наһаа хара буолбатах. Кэлин биһи үлэһит буолбуппутугар комбинированный килиэп, ол аата первай уонна второй суорду буккуйаннар астыыллар этэ. Ол килиэп наһаа питательнай минньигэс баҕайы буолар этэ. Баара-суоҕа 28 харчы этэ. Килиэппит сыаната биир киилэлээх килиэп. Ону дьэ бу Ефросинья Николаевна кэлин Пенсия таххар дии таххан да баран үлэлээбитэ, олох кырдьан да баран Айхал маҕаһыыҥҥа сэбиэдиссэйдээбитэ. Элбэх ыччаты үлэҕэ үөрэппит-такайбыт киһи. Хаһан даҕаны кини подотчуотугар үчүгэй, хаһан да кини улаханнык улахан диэн буолуо да, разницата суох биир да этээһинэ буолан үлэлээбитэ диэн билэбин. Ефросинья Николаевнаны, Нестеровнаны оннук наһаа достойнай туруок үлэһит ырыйталар диэннэриттэн манна бу ферма үлэһиттэриттэн Говорова Мария Михайловна диэн бу первый өттөккө Говоров Петр Иванович диэн киһи кэргэнэ дояркалаабыта, саамай кэлин арыгыт диэн пиэрмэлэргэ бэйэлэригэр үүттэрин түһэрэн онно арыылаан, сүөгэйинэн иҥин атылаһан диэн суох арыылааннар туттараллар уонна холкуос урукку холкуостарга ону дохуокка иҥин биэрэллэр, түҥэтэллэр этэ. Онно арыгытын үлэлээбитэ Бу эдэр эрдэҕинэ хаацката ВДНХ-ҕа выставкаҕа улуус выставкаҕа баран депутат буолан быыбарданан чиэс бочуот чиэскэ бочуокка ыһыллыбыта. Бу тугунан симэнтээҕин эбитэ дуу. Егор Николаевич Москвытын бэрт ууһун киһитэ. Москвытыннар туохтара бурдук үүнүүтүгэр олох үчүгэйдик таһаарбыта аҕыс оҕо аҕата, биир уоллаах уонна бары кыргыттар. Ону туохтаан Сыырдаахха кэлин Чирэпчигэ олохсуйбуттара, оҕолоро билигин Сыырдааҕынан уонна арааһынай идэлэри ылан биир хос сиэнэ буолар буоллаҕа дии. Эһэ кыыһа эһэ Андросов Коля Николай ырыаһыт. Онон үтүөлээх туох ити. Иистэҥньэҥ баар, эмиэ биир кыыһа буоллаҕына кэргэнинээн хаһаайыстыбаһаны хаһаайыстыба тэринэн үлэлээбитэ. Ырыа биир хос сиэнэ буоллаҕына олох үчүгэйдик ыллаабыта. Ырыаһыт улахан үчүгэй куоластаах. Итинник. Бурсак Данил Гаврильевич үлэ геройа бу чараҥ урукку кэмҥэ бэрэссэдээтэл сэрии кэмигэр үлэлээһин диэн оттон киһи эрэ барыта кыайбат үлэтэ-хамнаһа буоллаҕа дии. Онно үлэлээн даже үлэ геройа буоларын кэнники бу кэлин биллэн туохтаммыта. Улахан онуоха диэри Данил оҕонньор герой диэн өйдөбүлбүт суох этэ. Наһаа народнай оҕонньор, чуумпу, холку баҕайы элбэх Анастасия Семеновна Копырина Кэптэни Даалыга улаханнык үлэлээн тахсыбыта. Эмиэ биир чоруун үлэһит үлэ диэн баран туох диэххэ сөбүй сынньанары иҥин билбэтэх дьоннор. Дьэ таһаарыла сыралаах үлэлэрэ учуоттананнар бу герой социалистического труда буоллаҕа дии. Ирина Дмитриевна Олесова олох ырыа хоһоон киирбит маҥнайгы саамай чулуу кыыс Өкүүчэ. Бу Кыччамаҕа олорон үлэлээн баран наһаа эрдэ. Олохтон туораабыт хомолтолоох, элбэҕи оҥоруохтаах, үлэлиэхтээх киһи. Елизавета Ивановна Бурцева диэн Чирэпчигэ үлэлээн бу үрдүк аакка тиксибитэ. Эмиэ хойут ка диэри үлэтинэн барыта үлэ дьонугар сырдатан, кэпсээн Герой, Герой Лииһэ диэн ааттаппыта. Наһаа холку биир уоллаах, уола эмиэ үрдүк үөрэхтэнэн ыал сиэттэрдэрин иһин барбыта. Куоракка киирэн олорон баран. Бу курбуһах, төрдө курбуһах, үрдүк үүнүү үчүгэй оҕонньор. Онтон Хотуһаппыт герой Российскай үлэ геройа, Россия үлэтин геройа Михаил Николаевич Готовцев. Наһаа даҕаны үлэҕэ бэриниилээх, бэйэтин үлэтигэр туһунан үлэтин мин хотон үлэһитэбин, мин сүөһү сүөсүһүппүн диэн олох бэйэтин хайдах да гыммат, этэр Хаамай ыарахан үлэ диэммит этэбит, билинэбит, оттон кырдьыга да оннук. Хас эрдэ эрдэ туран, киэһэ хойут туран. Урукку кэмҥэ оннооҕор ынаҕы түөттүрдүүллэр иҥин ити бу ким Елизавета Ивановна аҕана Анастасия Семеновна периодыгар Михаил Николаевич онно хапсыбыта эбитэ дуу, хоһуйбута дуу. Күҥҥэ түөртэ гыммыт этэ. Билигин буолла күҥҥэ иккитэ гыммар. Разбойдааннар игин эрэ хаҥа төрөөбүттэргэ үстэ гыммар. Ону этэр сүөһү үлэтэ чэпчэки диир. Мин сүөһү сүөһү үлэтин чэпчэкитин олох хининалы хаһаайыстыбаланан игин билэбин. Кыра эрдэхпиттэн эмиэ тон ийэбитин дьоммутун кытары Һүллэммит үлэтэ хайдаҕын билэр, билэр буоллахпыт дии. Ону этэр кини эмиэ даҕаны мин бу үлэттэн атыны тугу да сатаабаппын, кыайбаппын диир. Дьэ холобура тугунан ол кэриэтэ мин бу сүөһүлэрбин аһы-үөлү дэлэтэн элбэх үүтү инниттэн онно кыһаллан Күммүн-дьылбын аахсыбаппын диир. Оннук кырдьык олох анаабыт сыалын-соругун ситиһэр туруу үлэһит. Герой на не герой. Туохтаан убайа Павел Александрович Хотуһап сельхоз управления начальниктаан олордоҕуна Тимирязевскай академия үөрэнэһиттэн кэлэн Сырдаахха үлэлии олордохторуна кэлин холкуоска этэлииннээтэхпитигэр онно сырдаах тахсыбыт. Ону үөрэммэтэх, ону чэ бараҥҥын онно гынар буоллаххына үлэлээ диэбитигэр дьэ тапталлаах тандатыгар сатыы сырдаахтан киирэн бороҕоҥҥо илгиэн барбыт. Ону билигин да наһаа үчүгэйдик ахтар. Айыкка доҕор. Сатыы, оттон төрүкү суоллара-иистэрэ мөлтөх нэһилиэккэ олорбут буолан сатыы турар, хаамар, сүүрэр-көтөр киһи болуоччу обургу этэрбит. Онон дьэ үлэ геройдара наһаа холкулар, бу билэр дьоннорум барыларын Данил Гаврильевиһы бу Ирина Дмитриевнаны истэбин эрэ уонна биир саастыылааҕа дьүөгэтэ дьүөгэтин туһунан НПК-ҕа кыттан турабын. Манна биирдэр. Манна туран буллааны кэргэним одноклассницата олорор бу. Курбуһах. Кыла Роза Петровна Мосова. Детсадка иитээччинэн үлэлээн, биир сиргэ ол идэтинэн үлэлээн Курбуһах детсадыттан пенсия таххыбыта уонна билигин олорор сынньалаҥҥа. Наһаа биир сиргэ ханна да хамсаабакка детсадка үлэлээһин диэн кыра оҕолору үөрэтэ, сайыннара үүннэрэ сырыттаҕа дии. Бэйэтэ элбэх оҕолоох улахан дьиэ кэргэн хаһаайката. Кэргэнэ буоллаҕына суоппар, суоппар Юрискэ диэн аатырбыт киһи. Күүстээх-уохтаах. Роза Петровна билигин даҕаны этэҥҥэ сылдьыан сөп. Доруобуйата үчүгэй. Михаил Михайлович Лыккын бу Өнөр онтон Уһун Күөлгэ олохсуйбута, суоппардаабыта. ПМК-ҕа ПМК мелиорация суоппардаабыта. Ол иннинэ буоллаҕына райсоветка финансовай райпин диэн ааттанар көрүҥэ суоппардаабыта. Колялыын бииргэ үлэлииллибиттэрэ. Туох даҕаны кыра эрдэхпититтэн оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан ити Первая школа территориятыгар кыра маҥнайгы оскуолалара диэн эмиэ да учууталлар уопсайдара иҥин буола сылдьыбыт дьиэҕэ. Өнөртөн кинилэр киирэллэр этэ, биһи буолла Ортубэттэн киирэр этибит биир аҕыйах оҕолоох школа гиэнин биир хоско түһэрэллэр. Онно бу уол төрүкү сытыы-хотуу тылынан-өһүнэн дьээбэтинэн олох Лүккэ Миисэ диэн биллэр киһи. Кэлин буоллаҕына суоппардаан баран Уһун Күөлгэ тахсан олохсуйбуттара. Кэргэним Петрова уонна оҕолорбут эмиэ саастыы оҕолор бааллар. Кырдьаҕастар сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлэ буолан хара олохтон туоруор диэри үлэлээбитэ. Наһаа дьоннорун салайан уһуннук үлэлээбит онно. Бу туохтан ПМК-ттан көһөн тахсыар диэри. Көһөн таххаат да онно бохсуйаат да оннук үлэлээбитэ. Сытыы-хотуу туох даҕаны кини бары дьаһалларга барытыгар кыттар. Ити. Хаацкалартан көрдөххө итинник наһаа үчүгэй быыстапка турбут. Ону урукку кэмнээҕи баттаһан көрсүбүт, алтыһан ааспыт кэмнэрбин санаан долгуйдум. Үчүгэй баҕайы.